Engke nadi ko. Sini rotis tongo amma ke yang tini salsan bagai gabur mangka arom nai. Engke ro masa amasas ke tor kamo 2022 se ormah ni romani apro bani serai ya ke plezagi yok thangja ka takan hai 22 23 24 25 ka takun mayaku mano ke plek thango amas ke tor kha paleo sukangke bokong sowana hasingo camera khane camera man kisa palamali yang thaka oi chibuk lai paine la thaman ma hin ta ni ko mangka ang saldi kali deh hah ayo kau datang kata di mana ya aku tinggal cuma juga bro langsung mangkat ini mangkat dia iya itu bunga tahu lah pengen sana bazar sana pengen bazar ke bazar kan yo ruko jarak kita bang road by mir kasimen ngai om sai penai sari ko kang kumung par ko thang tong na ma video pas nai tong phajing ka hani halam thong na ani video angke narok to nugo ma khana ang sayo nyo buji khana mang boja sak pa kya nogo intro khameli ang boja ga sama khapeju nogo I pokis tham video ni intro khanya rak nikona ji tamti hai kyang asu goi ngai chai nai thanda ga tong na nogo amon khe tum phlaka ba tum tabuk paron thanda ga tong ma saw nikona ji obo kotal snam ba kya agi rogom ti herok tumajana mutu bu barok mutu blerong toma ke murti kengma agi om ti herok kre actually angasuk phaya baloka 2 bosor ka khana sengkhe to borok to burano haipano seng children park ro no bisi chajak soya yak thanai ero thang sangamti koi ko mandari ko koi ko samnogi ko mandari koi ko khar hai ti phai tong lai ko ti sa jong an kha chaban ti sar ho tong lai pura ya ing sogi tama bo ka tamo ti ka sar thang aram na bagai jarma klake ang boso tumnya kartong phenai lara tasing yang tei him phamai yang pro yang ti wasin chibuk thang pa kya bisingo takpani yor bising tonai ko or sa hap thang chibuk pura yang ti lai thang chirkhong mar mani ang bosoi karnai ro nohor tong paran bor bosoi kartong khenchene tamong khani hanjagi ses ang oro srap sa tong mani berao mano o bosoi karnai rok balting thaisa sung khana moro ama mani ngani iko man ke thasing chimo jagao angor jepur kapai mani ayango boron saroksa bothop asake saroksa thuna na kya hani tango jemon saroksa thupuro hain keje india ba ya to hing tongaingo gela ko amo tokma kosom botirok hain gela hai knaka tongkhen sijago nari nuka tokma kosom botirok aske gela mano amo saborok lai tongpai kya na obo ungkha thok nang ya tek electric current nang ya train o jagan gurti monamo tai nang ya ang tabung nugo amti hai tok rong khunjo asulok mani tang nugo ang tamajan tok yang la nati tong bhaje nadi ko ang pula purno plastic sintong plastic thaber ma hai angke yob to semia sap jani bongkha samorok
bubagra soheng nai hima tongo to bubagra no hingke amo amukhe SD Burman Sachindra Dev Burman manan khana amukhe face reveal khaijak kongma tongo jagao ba yangle ojogo nang sobse best wngjago naithokman jaga serai naila lain thaskamang tong kwbangma jaga berasin berai haino se khumbolongo phaiyong kaba ai khumma khangna tungna dekhe khumbagan bising no video bo pair resina era angkai nogo thakinai angkai jotona na hambai paithago ani video no naitongma bagai thana sagang kaisa like khaiklang thani please